Jo, mäin Numm ass Georges Kraak vun Iechternach. Ech war mäi Liewe laang Professer an der Ackerbauschoul an elo hunn ech an der Pensioun, zënter engem Joer hunn ech mer e Bus kaaft a mat deem Bus maachen ech Tier. Also mäin neie Projet ass elo fir de Bus ëmzebauen, wat och elo geschitt ass, fir datt ech kënn een oder an dësem Fall souguer zwee Rollstill mathuelen. D'Idee ass, datt ech eng Kéier eng Grupp vu Jonken hunn, wou een am Rollstull sëtzt, Autosaccident oder soss eppes, An amplaz datt dee Jong e Liewe laang doheem sëtzt, kënnt deen da mat de Kolleegen eng Kéier op en Tour fueren. Mä mengem Projet, wat bëssen eenzegaarteg ass, dat ass, dat war mer guer nit esou geduecht, mee ech sinn deen eenzege Guide am Land mat Auto. An dat Zweet, dat ass, wat eenzegaarteg ass, ass ech, datt ech d'Leit siche fueren, wou se wunnen, an dann owes bréngen ech se erëm sécher heem. D'Leit kënnen dann eventuell, wéi hei zum Beispill, dann eng oder zwou Drëppen drénken. Et si vill Leit, déi mengen, ech géing nëmme bei d'Wënzer fueren, well den éischten Numm och Wine Tours war. Duerfir hunn ech och meng Firma schonn ëmgeännert. Se heescht elo Explore Luxembourg, fir ganz vag ze sinn. Mee dann hu mer am Mëllerdall eng Partie Produzenten. A wat mir selwer perséinlech ëmmer gefält, ass fir fir d'Leit bei d'Produzenten ze bréngen. Dat kann e Bauer sinn, et kann awer och ee sinn, dee Schof huet oder dee Geess huet, dee Kéis mécht, dee Gebeess mécht, deen Zoossiss mécht. An dann d'Brennereien hei. An dat ass eppes, wat mer vill Spaass mécht. Dat ass am Fong och dat, wat ech am léifste maachen. D'Präisgeld ass fir ze investéieren an déi, den Ëmbau vu mengem Bus. Do eng behënnertegerecht Trëttstuf maache fir an de Bus eranzekommen. An dat wëll ech ebe maachen. Also ech hunn dëst Joer matgemaach bei engem Concours an ech roden Iech, maacht och mat bei deem Concours. Äre Projet mam Naturpark, dat sinn déi 3 Naturparken, huelt Är Idee, gitt se eran, bréngt se op Pabeier a wann d'Idee gutt ass, An dir hutt e bësse Chance, da kënnt der bis zu 6.000 Euro gewannen. Allez, nach eng Kéier prosten an drénken elo. Prost!